Fáilte go dtí an seminar gréasán seo, ina dtugtar Léargas ar a bheith ag obair le hÁoisghrúpaí Measchtha Leanaí, í suíomhanna luath-abhlaime agus luath-chúram, agus díreadh á-leagan ar thuismitheoirí, cleachtóirí agus d'altaí, nach bhfuil mór an eolais acu ar réimse na luamh-bhlianta. Cuirtear taighde san áireamh sna Léargas sin mar réim le cinnte cigeirí í suíomhanna luath-abhlaime agus luath-chúram leis an gcomharla atá tugadh ag cigeirí ar bhatha le feabhas a chur chun cinn. Ba cheart an chomhairle ar fad a thugtar sa seminar gréasán seo a bhreithnú i bhfianaise na dreoirlínte sláinte poiblí atá i bhfeidhm faoi láthair i suíomhanna oideachais. Tá seansán gur thula tú téirmí amhail grúpa nádúrtha, grúpálacha teaglaí nó hÁoisghrúpa chun cur síos a dhéanamh ar abhainn hÁoisghrúpa Measchtha. Is cuma cén téirme a úsáidtear, sé atá i gceist le foghlaim hÁoisghrúpa Measchtha nó leanaí atá ag íseanna difriúla a chur isteach san aon grúpa amháin. Leis sin, tugtar Measchtha Leanaí a bhfuil cumas éagsúla acu, suacra lena chéile, i dtimpeallacht lena dacófar lena bheirbis agus lena nacmhaíochta foghlaime. Ní chun ceap nua atá i bhfoghlaim hÁoisghrúpa Measchtha. Déanann na lán taighdeoirí agus déantar ina lán chineálacha curthaigh curriculum sa luath-abhlaim agus luath-chúram, béim a leagan ar a thábhachtaí atá idir gníomhaíochtaí sóisialta agus idir gníomhaíochtaí le pirí anuas ar bhuntáistí na foghlaime hÁoisghrúpa Measchtha a chur chun cinn. Tá clár do leanaí atá ag ísle na Measchtha agus san aon grúpa amháin á sa láthair le lear blianta anuas, ag bunscoileanna agus réamhscoileanna in Éireann agus in áiteanna ar fud an domhain, go háirithe i láithreacha tuaithe. Is dócha gur a ból de Rantíomh Hannah féin go bhfuil a lán aithrithe móra tar éis teacht an chin in airneáil le luath-abhlaime agus luath-chúram in Éireann. Agus iad ámrú chun cinn ag beartais nua, ag reachtaíocht nua agus ag ciste nua, tá na hairmithe ag déanamh difear don dóigh a na bríomid le leanaí beige agus lena deaglach. I roinnt cásanna, spreag siad an taistrú i dtreó foghlaim hÁoisghrúpa Measchtha, agus tá daoine eile i bhóbhar deiseanna a sholáthar do leanaí ag íseanna difriúla, idir gníomhú agus suagra lena chéile. Feicim í seorthú sin ar bhealach níos mine. Ar a gcéadstal síos, ó an clár am chúram agus oideachais na luath-óige ar cheann de na príomhnithe atá tíomhthír de na hairmithe i réimse na foghlaime hÁoisghrúpa Measchtha. Feicim cigeirí go minic gur a bhabhlaí suíomhanna luath-abhlaime agus luath-chúram do meascar leana lena chéile san aon seomra amháin sa chéad bhliain agus sa dara bhliain. Agus tacaíocht áthóirteige don deachlachtas, leagtar béim i síolta an creat náisiúnta cáilíochta d'oideachais na luath-óige ar an gcá le deis a thabhairt do leanaí idir gníomhú le leanaí atá ag íseanna cosúlú agus le leanaí atá ag íseanna difriúla. Agus moltar an aistir creat curriculum na luath-óige dúirthaí deis d'idir thóracha agus d'idir fuaracha atá ag íseanna difriúlú teacht le chéile, agus ama chaitheamh le chéile ag amanna difriúla sa lá. Bhreis ar sin,
sé an taro atá a rialacha nídéig ó craft cáiliachta agus rialála na luamhlínta ó Tús mar atá adreamh agus idirghníomhaíochta i Measchtha Leanaí. Go gang lítar ar chleachtóirí luamhlínta, acu le leanaí cadreamh dearfach lena nrutháracha agus lena nruthuaracha, lena bíraí, agus le leanaí eile a chruthú agus a chothú. Bhreisir sin ó pronsa maistear agus síolta mar bhun agus taca ag an próir maidir le cigaireacht atá dírithe ar an oideachas sna luamhlíonta uainn. Lútar insi bhabhlamíonn leanaí ar an mbealachas fearr i gcás go dtugtar tacaíocht agus bradadóibh, bhabhlam le leanaí eile agus i gcuideachta leanaí eile. Gás go san aithníonn cigairí fleachtais rí éifeachta i suíomhanna hÁoisghrúpa Measchtha, is dócha go mbeidh éithigh seo a leannas i gceist leo. An chorthaige príomhdhuine bheith á úsáid ag cleachtóirí luamhlíonta. Is suíomhanna hÁoisghrúpa Measchtha cinn títar leis an gcomharthaige sin, go bhreasta lítar ar na riachtanas fabhlama éonar atá ag gach leanamh. Tugtar tacaíocht leis freisin a cadreamh sábháilte a chothú idir an tlachtúir, na leanaí agus a d'ismitheoirí. Is rud measarthacha tíonta i seomra hÁoisghrúpa Measchtha é freisin, bheadh an cigairí go bhfuil cleachtóirí luamhlínte ag acu le leanaí ag gach aois, cadreamh agus cóirdeas dearfach, bhunú agus a chothú, le leanaí atá ag aoiseanna difriúla agus bhfuil cumas cosúla acu. Bantar é sin amach leis go dtacaíonn siad le leanaí suairle na chéile ina ngrúpaí beaga agus ina mbeirteanna. I gcás go scartar leanaí na ngrúpanna de réir aoise, is minic ag an cigairí go socraíonn cleachtóirí am ag gur féidir le leanaí beaga agus leanaí móra suaire lena chéile. Sa chleachtas leis an lárach, is minic ag an cigairí go bhfuil leanaí ag glúiseach go saor idir seomraí fabhlama agus ag meascú le linn atá ag aoiseanna difriúla. Imigh sé ragh anois an smaoineamh ar cheisteanna a dhéadach a bheith ag tuismitheoirí. Rognaíonn tuismitheoirí suíomhanna lua abhlama agus lua chúram ar leith ar chúiseanna difriúla. Mar shampla, rognaíonn roinnt tuismitheoirí an suíomh ar bhun na dúiche, agus rognaíonn roinnt eile díobh an suíomh ar bhun na nuaireanta scoile, nó ar bhun an chorthaige curriculum a úsáidtear. Is féidir go mbeidh ar thuismitheoirí nach bhfuil mór an eolas acu cheana féin ar chumcap na fabhlama hÁoisghrúpa Measchtha roinnt ceisteanna ar chur, sular rogh nóigh siad suíomh. Mar shampla, cad a abhlaimóidh me leanaí an hÁoisghrúpa thóthéagsúil sin. An deochaí fabhlam agus forbait me lena bheith sinne an chin. Cad a tharlóidh mar a réitíonn na leanaí is sinne agus na leanaí is óige le chéile. An bhaidh me leana is sinne sa grúpa, an chuid is fearr ar me leanamh níos óige. Is minic ag an cigairí go rababhlaí, i gcás go dtugann cleachtóirí aghaidh ar na ceisteanna sin ar bhealach tráthúil, go gcuireann siad tuismitheoirí ar a socracht, agus go dtacaíonn siad leo cinenne ólasach a dhéanamh, rud a éascaíonn an taistearú ón mbaile ag an suíomh. Sa chéad cúpla sleamhain eile, tuairimid aghaidh ar roinnt de na ceisteanna sin, de réir mar a thaithneann nimid spéiris fabhlama dearfa na leanaí i suíomhanna hÁoisghrúpa Measchtha.
Raibh dom déanamh amhlaí áfach, cuirí mé an úl go soléir. Má an ríthábhacht le ról an cleachtóirí luamhlínta ina spéiris fhoghlaime dearfacha a chruthú, lena bhreastalítear a riachtanas an grúpa ar fad. Ann sin, ad a bhíimiid freisin, má an dúshláin le ról an cleachtóra I riachtanas éagsúla na Leanaí sa grúpa a chorthaimú. Cé go nad a bhíimiid na mar chigarí, go bhfuil roinnt difríochtaí an, sa dóigh an éanann cleachtóirí na gníomhaíochtaí agus an timpeallacht a phleanáil agus a eagrú, I suíomhanna hÁoisghrúpaí éinear agus I suíomhanna hÁoisghrúpaí measca, bhuailinn ar focail a thabhairt gur ar chomhdhá ó an pleachtas rí-éifeachta a eicimid sna sníomhanna sin. Eicimid I suíomhanna hÁoisghrúpa measca ar ardchálaíocht bhfuil ag cleachtóirí luamhlínta taithí airsin ar aistear agus síolta ardghreachtaí náisiúnta agus ar chéimeanna forbartha agus súgaratha an linne bhóig. Sé an toradh atá ar sin gur gcuirtear ar a domas curriculum leathan a sholáthar agus sa spéiris foghlaime a thabhairt atá an oiriúint ó spéise éinear agus riachtanas éinear na Leanaí uile in an ngrúpa. Sna sníomhanna sin is gnách go mbíonn insint oscailte cleachtóirí. Mbíonn siad solúbatha ina dleachtas agus go measann siad gur chuid díolas foghlaim na Leanaí é an súgra. Mar thoradh ar sin, bhíonn solúbatheacht go bhfáil leis na gcaitheamh leithúla agus freastalíonn na timpeallachtaí ar ísréan agus acmhainní na Leanaí uile sa grúpa. Bhíonn trealamh súgaratha agus gníomhaíochtaí súgartha ar fáil go saor, rud a ligean de Leanaí a nóir spéise a Israel. Ulsta seans, Turganamh, Inniucú, Amsú agus ceanga leis timpeallacht timpeall orthu. Dearbhaimid an deachlachtas freisin I gcás go bhfuil deisig Leanaí ag daois as muinse súgartha a orbit le chéile. Aithníonn cigarí freisin a thábhachtach atá sí ndéantar pleanála le haghaidh foghlaim éinear na Leanaí. Rud atá bunaithe ar a gcuid foghlaime a bhreathnú agus a thaifeadadh. Bantar úsáid ar an bheisnéis a bhailítear an sin an gníomhaíochtaí a phleanáil le haghaidh Leanaí éinear agus an faisnéis faoi foghlaim Leanaí a chomhroinnt le tuismitheoirí. Tógamid sas ar feadh mobaide agus déanamid macnamh ar bhfuil faighte maithagan go dtí seo. Foghlaimí an Leanaí ar an mbealachas fearr nuair atá siad ag meascú le Leanaí ó ísréanta difriúla. Ó bhrí sin, déadach suíomhanna hÁoisghrúpa measca a bheith ina neispéiris foghlaime an dearfa do Leanaí beige. Agus cí lei sin ar fad, áfach. Cad bhíonn cigarí gur tosca tábhachta I fíor de hacu le tuirí foghlaime dearfacha do Leanaí I suíomhanna lua foghlaime agus lua thuairim ar ardchálaíocht. Iad tosca a bhfuil idir gníomhaíochta, scileanna ceannaireachta, an cibhis éasach agus Leanaí, méid beidh grúpaí agus timpeallacht atá leagtha amach go chaoi. I suíomhanna hÁoisghrúpa measca ar ardchálaíocht, tugann cigarí na nithe seo faoi deara minic. I gcás go nebriaíonn cleachtóirí luamhlínte I ggó fóirt le tuismitheoirí agus le teaglaí ar feadh níos mó ná bliain, is féidir leis sin cothú caidreamh a bhreisiú agus ar an mbealach sin
acu le heispéiris fálamha dearfacha, agus tarí fálamha dearfacha na leanaí. I gcigurachtaí atá dírithe an oideachas sna luamh blianta, tá seansan go léithí tú man an leanaí leas ollmhór as atmosfér tíriúil, críúil agus cóbhág, i suíomhanna lua amhlaimhe agus lua chúram. Minic a bhanan an ráite sin le leanaí ag íseanna difriúla a bheith ag súbrú lena chéile, i dtimpeallacht atá cosúil le timpeallacht teaghlaigh. I suíomhanna hÁoisghrúpa Measchtha ina mbíonn an deisig leanaí a bheith na leanaí is óige agus na leanaí is sin sa grúpa, tacaíonn sé sin lenar neidirghníomhaíochta sóisialta agus lena bhurbait bothúchánach. Nuas sin, déanann leanaí scileanna ar fán tíl, amhail idir bheartaíocht, bá agus cóir a orbait. Agus bunaíonn siad ionfraíochtaí dearfacha, amhail codúlacht, córáins agus únaíocht. Tá sé tábhachtach a thabhairt faoi deara gur féidir i gcás roinnt leanaí gur raibh é seo an chéadú riamh atá siad ag ghlac ó páirt in idirghníomhaíocht na grúpa, agus gur féidir go mbeidh tacaí breise ag teastáil chun cabhair leo iad féin a bhainú sa grúpa. Chomh maith leis sin, bhí níos mór deisina ag leanaí i suíomhanna hÁoisghrúpa Measchtha, ás agus bhurbait ar luas atá arúnach nachmhainní forbartha féin. Is féidir go ghracfaidh sé sin an tarbha, go háirithe do leanaí a bhfuil béarla mar theanga bhreise acu, nó bhfuil deacraíochtaí fálamha acu. Ag an deireadh ar fad, caithfear mí súil ar roinnt den abhalam agus de na scileanna a gnóthaí an leanaí níos óige agus leanaí níos sinne ó heispéiris hÁoisghrúpa Measchtha. Mar is óldait, fála na míid uile ó na chéile agus ní eisceacht ina leis sin iad leanaí. I suíomhanna hÁoisghrúpa Measchtha ar ordchálaíocht, is minic ag an cigéirí go nglacfainn leanaí atá ag íseanna cosúlú agus ag íseanna difriúlú agus a bhfuil cumas difriúla acu, gháil gníomhaíochtaí éagsúla súgartha, leanbh fhreoraithe, lena n-áirítear súgra sóisialta agus crothaíocht agus bréag thúgra. Thug an cigéirí faoi deara nach bhfuil aon dóigh cheart nó aon dóigh mí cheart le súgrú an i gcás go dtóiríonn leanaí na gníomhaíochtaí. Mar thoradh ar sin, bíonn deisina ag leanaí fálam ó na néachtaí féin agus spreagtar iad le héachtaí leanaí eile. Tá bríonn leanaí scileanna nach féidir leo a bhainisteú in an éinear. Gabhann siad do gníomhaíochta ar luas atá arúnach ó gcumas forbartha. Fálamíonn a lán leanaí níos óige ó leanaí níos sinne, agus fáinne siad spreagadh uathu, agus is féidir go gcomhtófar leanaí níos sinne de réir mar a chabhraíonn siad le leanaí níos óige, ascanna a chur i gcríoch, nó scileanna nua a chothú. Is féidir freisin bheiceadh tú leanaí níos sinne atá ag árchéim dá bhurbait. Ról cheannaireachta a go bháil orthu féin, agus éirí ina mbuntóirí. Is féidir go gcomhtófar iad de réir mar a chabhraíonn siad le leanaí níos óige, ascanna a chur i gcríoch, nó scileanna nua a gnóthú. Is féidir go n-iarraidh siad ar na leanaí níos óige sa grúpa súgra leo, agus tacaíocht peire a thabhairt do na leanaí is lú taithí. Is féidir freisin na róidh súgrú an linneadh níos sinne na thúgra níos crothaithe
agus níos neamh imirce go réir mar a thosaíonn siad ar reagracht a ghlacadh agus ar chomhdhá a fhorbairt. Is féidir freisin gur bhfurbróidh siad scileanna sóisialta agus stratéisí cumarsáide, réir mar a chomhrinneann siad an eolas, an nóir spéise agus is muointe. B'aithníodh leanaí níos óige, leas as leanaí níos sinne, a bheith acu mar eisifleoirí. Réir mar a dhéanann siad aithris ar súgra na leanaí níos sinne, nó a ghabhann bosmuointe súgartha, éiríonn na leanaí níos óige, níos muiníní, inspreach a chun foghlama, ar bís le tríú amháin as nithe nua, agus tacaítear ar bhealach atá níos asúla do leanaí, le forbairt a scileanna súgartha, teanga, cumarsáide agus sóisialta. Is lista é seo leisnéis breise agus acmhainní breise a bhéadach a bheith ina gabhardait. Tá deireadh an tiomána ar gréasán sreicthe Michigan agus ba mhaith linn buíochas go bhfuil leat éisteacht linn. Tá súil againn go mbeidh tú leas as an gcomharla. Má bhíonn aon cheisteanna ná tuairimid díreacha agat a ascraíonn as páirte glacadh sa seamán ar gréasán seo, an úsáid as an seoladh ríomhphoist thomnaithe ar chuirtear ar fáil chun iad a cheoladh thugainn. Insights+tríocht info@education.gov.ie